Allah Nabi Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat lan saudara assalamualaikum sambahan dai dengarkan firman samparno rajin summa la tusaluna dengan yaumizin kemudian itu Ajawanina ini segala pemberian berupa nikmat akan dipareso di hari kiamat. Begitulah kata dari Tuhan yang ayat akan ragu begitu wahai sahabat mempergunakan lidah hendaklah ingat dan jangan cilaka akan ujian jangan baca dosa tangannya kawan kata lantang babi rapuh tajam. Ai centang parenang menyindir kiasana bertanggung jawab tetapi bukan umpamu ayam gadang nak kami misalkan barapola poko galesenya kontan barapola hambu kate pagaran aku kuat nyari yang kumari diariakan baitul lebatnya lah didengar orang tetapi sekali belum lek nganang sekali pun balu menampu galangang hanya sabuan nama rusuh magamang ko anak buaya pulau antara jabaran nanti nyorongo baru kadang muncung mencibir kudu lataga sabuahnya lagi nan ka dalam sidang apalagi kita berada di tanah Minang di Minangkabau adalah kambang de hujan talapu de pane talakang di masuk ini di mana ko malang limau la Allah karena bila lucu pak di pape de dagang lalu de orang datang ada kaleru labi miang de kata bahasa pula labi kali de goyang baju de gara-gara de guyu-guyu de acuk bagara lailang malu kalau tak ingin ayah jo ibu bamin tu balun nama dapat cucu baik itu nak kaleru begitu nala malu anda pikiri
pangulu kami ba ola de kapana de la de barapi o de ramari ba anamo masa ala de nan lai yo hai nan tola antanyo la para karo de la de nyonya walan di tambasu uranyo le sahabalo mela de nyonya masuk ke tubuh begitu dan tala biarlah disidangkan sama saudaraku ulunya dengan oranganan menyidangkan lana siapa pulonan menjadi deladenyo hakim lana siapa pulon leko adola di meja Salanyo sidang ala bagaimana pulo la kiro deladenyo itu iyo lain tolan anatanyo de tarimo ala kasih banyak iyo de tarimo suko de ilala kasih banyak lainnya suko daya mulai
ataslah pertanyaan lah dari sana sudah ladena illallah alayo hai Allah hai pulang pulau lele sungguh begitu indah apa walau adonan pulang ado pulona antibo iyo indah jadi tak jadi layo mister lainyo yogi kini ala tibo pulo denalai semakin gagah beliau mungkin tampaknya baduoi oleh jukui kini beliau lah de bakonco denal tentu tukang selawat beliau nanaka dua-duanya oleh tanyo kami rala olah di akhir lah pengajian layo kami lah kamangaji lah kasapatalan jodoh oleh karena pengajian lai penting dikit oleh penting lah desa kali nana di bidang lah de agama iyo ikutlah pengajian lah dari kami nana baduo wahai saudara karib dan kandung pakarung kuli malai taruh disambung nada pepido malai pandang nalasung diangin bati di ombak basabung keputusan paham supaya ona jaza ona jangan kaji surah kelelera karena begitulah pikir alimu sebuah hadis lai surah nak tentu oleh mana arafa dengan nafsahu fakar arafa dengan robahu siapa mangana akan dirinya seolah mangana lade akan Tuhannya pahamnya hadis begitulah lelo la ilaha illallah la dalai handa amala baca kulimanyo ampe jangan lalu po kulimalane jo kalau dikato ayan karji aman menjadi singajo tubuh nanaka sabakuli daging jo baure batulang babu balimpo bajan tuang bahati dipandang baru po lima ilah janganlah lengah yaitulah tu boleh air sabita yaitu rohani nyawa yang jila oh indah bakuli badaging badara oh indah baure batulang sabua oh indah barabu la bajan tuang bahati tak dapat dipandang jumato ini malaikatnya suci lah dan sungguhlah terjali ayana sabita la de mangko katantu dia dicari dengan
di kaku kulima ilal ada pinta ka guru ol nene ujur amanam di kaku nasaban nadiri lada iola itu padu hakikat lai diri yang jelas dipegang tak angui direndam tak basah melekannya tetap di gudang tak pecah oh bukan inyozat oh sifat pun bukan lai bukan nyo minum hai bukan nyo makan hai lalu ojo jago di kato jangan supaya nanya to nasi ujuram supaya guru oh kepada guru kaji ulangan kepada guru kaji ulangan dikaji bana sadalam-dalam kasano pulangnya api kepada kasano pulangnya ai segala alam kulima Allahu anda ingat yaitu banamu oh si ujunmu ai ujunmu talah hati johayat oh paham semuanya oh kau kurang ingat oh dengarlah misal salahku ibarat sebuah cara min oi anda lali sebuah cara min sebuah cara min hendaklah pegang di dalam cara min ada bayang-bayang sarang cara min jo kalau ditimbang ayan karajia la misalnya utara ayan sabita cara min licin bayang-bayang aduh di dalam cara min aduh di dalam cara min isi wujud namanya yakin ada pun orang cara min oh si wujudmu namanya kadir begitulah adanya misal ada ganti ada nasakan dalai ulang lai ka guru dalai tambah dalam surah nanya tonyo nyawa oleh dengan kulima nanya to iyo kulima la ilaha illallah keputusan ladanya paham lah jo kalau lai masalah lai Allah isantoso palangkahan ranca soal pengajian sekian dibuka sekian ada ulu dari kami lade baduo lana baru bohari iyo lalari juo lalari malam dari lapado sanjo anda kini lati bodalai akan lai masonyo masuk di kami kaman jawab tanya tanyakan kami lai saban kacaku panala membara orang beri namo para karunya wai nana tolan tanyo sebelum malah ditiup bahkan lai ka batang tubuh kita minta Allah keterangan laran di mungko lada basamu kok lamohon kami bungku rasam pulo rasonyo kok lamohon kami kabelai ko putulai talinyo kini lah dia buka lah di muka lah de basamu ipasan hati dun sana lada saudaro marilah diencerkan di mungko basamu oleh dangala dekan bana memang dia dosana jo saudaro nan beliau detanyo karena nan desa banta cako pasal de nyawa ditambah lagi lah de surahnya oh sebelum nyawa nan ditiupkan dalam batang de tumbuh kita oh nyawa yo disidangkan oh sama soyo nanda ulunya atau nani ulanan diproses
proses iyo sama soda ulunya. Ditantang iyo nani tu bana depan membara nantara so. Iyo nan menyidangkan nyawa iyo nan desi apa pula. Denan lai ko adola nyo saksi wakatu iyo nan di sano. Iyo ko adola deba meja apo banana mola mejanya. Keputusan iyo lanyo sidang memang apola de bunyinya. Iyo kan itulah melatanya dari pana membaracaku. iyo sabana lanyo pade Dun sana iyo labatanyo. iyo sungguhlah de pun pade de kami layakan buya juo. Setajam-tajam lah denyo pisau tantu tajam nan belati cako. Iyo walau pade lah di sinan ai kancang iyo nan lah di siko. Sebelum iyo nan kami jawab. Iyo sepanjang lah denyo tanyo Tantu kami kabarmu. agak sapatalah jodoh. Maklum iyo diri kami salahku anak nan muda-muda. Iyo layanan mudo mata iyo kadunan de duonya. Kok iyo indahlah nan tak cacah de kami ditantang lama tunya. Kok indah nan iyo lah de taatu iyo nan padola de insangnya. Kok indah nan iyo lah pado bari panabangan iyo de baikku. Kok indah nan iyo lah pado sandi. Talaka tati yang baikku. Oh di perbanyaklah nyomaan. Denan lerila lah samalamku. Iyo maklum orang tua di sikonan ahli torikat lai banyak pulau. Denan tan labih lebih bana udai zal merun ngai denyo ambo. Iyo nan barilah dela izin kami akan niulah menjawab tanya. Bari nanio kami maaf. Sabale iyo jo kapalo. Denan kapan de paralu. Sebanyak kayuan lah dirimbo. Denan kapala de paralu. Sabanyak rambui atih kapalu. Itu bana iulah permohonan dari kami iunan de baduo. Dibilang nanio lah dijo umurai belum lagi setahun jaguangnya. Ini iulah de jawaban. Oi dari kami nan badu. Danga-danga iyo de kan bana. Simak melahnya tu. Pakaro iulah de nyawa. Iyo ditambahlah de suranyo. Sebelum iulah ditiupkan ke dalam batang de tubuh kita. Memang iulah nyawa kita. Dahulu di sidang masunan lah di sana. Apa mangko sebab disidangkan. Baik itu katulah de saudara. Karena nyawa sange suci. Halus iyo de samparono. Iyo kan masuk ke tubuh kita. Maklum iyo lah de nyo tubuh. Iyo lah memang de sarang dosa. Takui iyo lah de nyo nyawa masuk ke tubuh. Baik ko de nyo kumu. Denan bagitulah de nyo bana waktu sebelum nenyo iko. Iyo lah mangkola disidangkan. Nyawa sama sola di sana. Dan menjadilah de nyo hakim. Allah Tuhan iyo de yang kayo. Dan menjadi iyo de saksinya. Malaikat nambah rampilah de saksinya. Denan lealanan de ko jalle de pana membararang banamo. Oi ko adoe ola bakurisi. Apa namo kurisinya. Sama tonan laku daratillah. Denan leakala namonyo. Ko adonan iola deba meja hijau iradatillah la de namonyo. Denan lealayo kami jawab
sepanjang iyo nanto lantanyo Ko palunan niyo la depano ko bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa anta itu bana iyo de namonyo memang keputusannya sidang danga dekan pulau iyo akan mai kui suruh iyo perintah Tuhan kita akan manti kita gahanyo dengan menurui perintahnya iyo manjujur tita Allah sarato tita Rasulullah iyo nan sarato tita guru itu bana iyo la deputuinyo sepanjang iyo nanto lantanyo Allah le kami curahkan pulau iyo le masuklah denyo nyawa iyo ke dalam batang tubuh kita berjanji iyo la denyo nyawa barasunan iyo la dekapatu akan maikulah denyo suruh mahentikan iyo detaganyo iyo mengarajukan sumbayang waktu iyo la denan limo di bulan iyo la de Ramadan iyo nan akan berpuasa setelah lahir ke dunia nangko lalu po janji ke Tuhan yang aso iyo lalu pola denyo kita iyo jo janji dahulunya denan lala nangko sanang hati dun sana nan batanyo apa mangko iyo la de lupo jo janji ke Tuhan yang aso ulah dayo setan la ubili iyo nande kala pado kita mangko iyo la denyo kita jo lupo jo janji denyo nangko denan lay sampailah kadurhaku puluh kabakeh nan orang tua iyo la nan kami jawab sepanjang iyo nanto lantanyo sabarinan iyo tidak hilang sakete pun indah lanyo lupa iyo wala kami de bayar kontan utang nan iyo lala di muka upamu gadaya labata bui hak laba balik lah kanan tunyo kini ba iyo la de karancak ba abana iyo la de kasero dia pipatala derang tu memang pulo adola kamangato sekali iyo la di sinan sekali pulo nan la di siko di dalam nan kanai dakwah tentu kami kaman dakwah pulo di dalam kanai tapu kamalampang pulau di dalam kanai tanyo tentu kabatanyo pakaronya ditambah suranyo nakar yang salubu ibarai manimbo kami tanyo nan maniupkan nyawa ke tubuh kita siapa bana nampunyo karajo tolong diuraikan
di mungko bersama. Tampe masuanyo nyawa di mana pulau, anta di lubang hidung, anta di lubang telinga, anta di mata, anta di mulut kita. Oh, ado ba pintu, apa nama pintunya? Apa nama pintunya? Oh, ado ba kulima, jo kulima apa? Tolonglah pajale, tolonglah panyato. Iya. Pasang tanyo jo irama lamo, pasanang hati di dalam dado. Oi pasa jo bana si kiro-kiro, si kiro-kiro. Baru bong hari halal rujuk, maklumnya tadi hasilkan kita. Si Mister Pana membara macam-macam hiburannya, tentunya kami kabai berpulau. Iya jo lagu dangdut lama, itu banayulah de caronyo. Walau jo irama nan terbaru, walau irama canggih jua. Walau nani ode bapak wali jo bapak dewan kini lah pulang pulau. Ode nan maklum mainge wakatu barisu hari akan jadinya. Iyo na karano de acara barisu siang kasurawi koju. Atau nan bisa lah kemungkinan de pendek pulau sure izinnya. Maklum pendek sure izinnya, tentu balik ke rumah tangga. Katanya oh katanya oh katanya nyatanya janjimu palsu belaka. Besarnya gunung tak sebesar hatiku, terangnya bulan tak seterang jiwaku di saat engkau bisikan cuma akulah milikmu. Katanya cuma aku yang kau suka. Nyatanya janjimu palsu belaka. Melati yang kau semaikan penuh kasih sayang tiada berkembang. Begitu pula ku kepada dirimu, putus di jalan. Mengapa engkau nyalakan pelita di hatiku?
lalu kau pula yang padamkan. Nyatanya janjimu palsu belaka. Jangan lagi kau bertanya mengapa aku berduka dan bermuram-murja. Ku rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Ku rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Sejak cinta yang kau tanam, kau renggut dan kau curahkan pada lain orang. Diriku senantiasa selalu tercekam, bagaikan disambar petir sepanjang malam. Bagaikan disambar petir sepanjang malam. Iyalah jadilah rasanya. Iyo dari kami nande badua. Kok tadi nanai panah membaralah macam ragam nan liau kau. Oi tantu iolah denyo kami akan nani iolah manuru isajo. Maalum nani oi kawan ambo oi kawan narik nan konculamo. Oi kawan iyo nan saja akete salapi sekatiduran dekatonyo. Odenan le tantulah Mister Saaban. Odenan le akanlah na orangnya. Itu de banalah de orangnya lah. Iya dola dine surau nangko. Odenan maalum nonan baliau alaka menjadi de bos 10. Iyo menjadilah denyo bos itu de kabanan de barito. Bos ame iyolah denyo kinilah kalua ame hai banyak acak. Iyo nan ame lah denyo banyak mungkinlah kalua bakilo-kilo. Mandanganan kabala de barito dari orang nan disiku. Kato baliau sak benangku sadang cairlah nang katonyo. Memang bakar ajo di daerah aku mui kalua ameh bapuluh-puluh. Iyo nan narilah kapatangko nai ame ampe lah 15. Apalagi yolah nan baliau samakin segeh le ganteng pulo. Semakin nani ulah de baminya semakin bakilek lah de kanyangnya. Iyo nan laika kami hibur. Iyo si saban lah nan di muka. Laijo lagu yonan model lamo. Pasanang hati dalam dado. Irama mina pokaroni caniago. Kami kini kamambari pulo. Untuk apa hibur indua kita. Nan mangadu agulai di luar sana. Maklum Indo lah sudah nambah karajo. Kok gulainya lah masa Indo lalu sajo. Kabakeu ni ramai ambo bakato. Hai pagi tolong dibungkuikan ambo kalio. Kalio daging itulah de namanya. Usaha hari sajo tukang silawai lah kasadonyo. Hai kami nan barampe elanyo nangko. Tantu dua pasang tukang curi tu. Bukan tukang selawe dek gadang desa lero. Tapi dek baun kini kami kanyang sajo. Anjuang dilaui ilimo-limo. Sawah dibongkar juru
bongkar jurumudi. Orang Jawa bakirim bunga. Layu ajo pola kami ganti. Karam dilawi dape ditimbun. Nana bedo karam bujang tak babini. Karam dilawi dape ditimbun. Karam di hati apa benyo. Urang pau baku dolimo. Nan sai ku apa mutui tali. Urang pau baku dolimo. Nan sai ku apa mutui tali. Kirim bunga layu diganti jo pucuk ubi. Orang di siko kirim bunga layu ajo apakah kami ganti. Nanka pulau nasi babungku di balia pulau lipekai. Nanka pulau nasi babungku di balik pulau lipekai. Sawata bongkar jarenya putu. Kasih dirangui de orang lain. Sawata bongkar jare ko putu. Kasih dirangui de orang lain. Ijo irang malai nyo minang itu lainan model lamo. Leko kami lehtarekan namunyo kamaloyo loyo. Namoyo nanatakan nai ojo kisah-kisah nalamo. Lai banala kata sabu balik kasih janu lamo. Kini ramanyo dang nulai kandila bari juo. Lekaran lagu dang de kami saraju ibahinu. Lajorom malai ramah. Iyo punyo lanegarajo. Pasan hati di dalam dado. Pasan juabana dun sana di mungko. Apa isi kandanan tua-tua. Walau nyosela war di malam nanko. Anak sanang hati orang tua-tua. Anak saja puloi nan muda-muda. Apabila anda mau awet muda, tentu mudah sekali obatnya. usahakan selalu gembira. Walau sepersen pun uang tak punya. Kapan perlu banyak-banyaklah tertawa. Tapi janganlah seperti orang gila. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala, walau sudah tua coba berjiwa muda. Juga bagi orang yang tak bergigi lagi, walau tak bergigi diganti gigi babi. Kalau mau mendengar nasihat saya, pasti Anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda dari usia Anda semula. Apabila Anda mau awet muda, coba lakukan saya punya bicara. Didi
Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala, walau sudah tua coba berdiri tiga. Bagi yang sudah tak bergigi lagi, pasang gigi palsu walaupun gigi jawi. Bila anda mendengar nasihat saya, pasti anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda dari usia anda semula. Apabila anda mau awet muda, coba lakukan saya punya bicara. Oi mama calialah bola pulang dari tanah jauh. Kok dulu iyo tahun cang, kok kini iyo lah sana lah. Kok dulu iyo tahun cang, kok kini iyo lah sana. Muka hati dan pulang, yo datang anda lama minang. Bagian lama maju, siupia banu namonyo. Bagian lama maju, siupia bantu namonyo. Ladenai takkan la sio lajo kalau mama kawinikan kama paila kadeng bau kapokan daden balikan kanala bakato urang. Cando tupai mendape jariang, cando tupai lah mendape jariang. Malompe bagung baju. Oi mama caliala ambor la pulang dari tanah jauh. Lah kok dulu iyo tahun cang, kok kini iyo lah sana. Kok dulu iyo tahun cang, kok kini iyo lah sana. Muka sui hati kau pulang lah denai handan kamamina. Ala bakean lama maju, siupia banu namonyo. Bakean lama maju, siupia banu namonyo. Denai takkan lah sio lah jo kalau mama lah kawin kan. La kamapai ka den bau apu kanda den balikan kanalla ba kato urang modape kanda salero cando tupai dape jari malompe bagung waju. Pala itu hiburannya dari kami nana badu. kini mari di kanda kanlai kare kanlai nyokito lai kapan nana membara urang barilah banam. jejo bualai naranca janganlah tolak onde karena bala baso urang pambaso onde pala ya paru inyo Urang palupo ada sebabnya, urang panduto pontong lidahnya. kau tadi tolan bagara pulo tantunya kami bagara pulo Sekali di sinan, sekali iyo di siko. hujan jopane babale iyo labi Biasa dia adalah biasa nandi limbago. Dala usang la pusako dan lalamu Allah bajambatan lah ada nyoba silan bajalan lah ada nyorayo. le angin malam sampai ke salam dan bakenyo Allah ada angin lalu bisiakan hati nan larindu. itu yo bana bunyi lagunya joden nasa luang nana model lamo Allah kami berdua lah pandai pulo, lah pandai bana sarupo deinya. le angin malam sampai ke salam dan bakenyo Allah ada angin lalu bisiakan hati nan larindu. le angin sore mintalah kami nomor WA Agurin dan pamenan handai laku cika pamenan kato. Lapi tata jopati tila dekan ya dona la de mangato Memang ado nak mangato nan sama jala da ulunya. Leo sampailah sekarang lagi karena bagi tujuan Lada legara la kami buat khusus karekan kita. Legarekan lainnya kami nana ado iyo di siko Lenan tantu panah membara iyo urang bari namo. Karena panah membara iyo orang nana tanamu Dua-dua menjadi ampe tambah ampe jadi salapan. Menjawab tanya kok tidak dapat
capek. Besok pagi kami bisikkan, oh